Góðir gestir, ég vil nú bjóða okkur velkomin í þetta gamalkunna hús á Húsavík sem er á nýtt hlutverk. Og þetta er nú stjarna dagsins held ég, Valdmari sjálfur sem er koma heim eftir öll þessi ár. Og hann er þessir tveir heiðarsmenn sem standa hér hjá mér, Arngrímur og Kristín Jórnínir, þeir eru nú, bera nú hvað mest ábyrgð á þessu svona að hjálpa okkur að búa til. Hér er maður sem gert á penslinum og hér er maður sem fraug með hann heim. Þetta er hvort þetta verk sem þarf að vinna. En nú ættum við verkur bæjarstjóra að setja náttfara bara á sinn stað og vonaði hann eins og segir í fornum bókum að hann hafi slitið frá skipi Garðars Svavarssonar að hann slítið ekki frá þessu verk. Og sé bara komið með sína rætur hér. Forseti Íslands, herra Ólafur Ragnar Grímsson, iðnaðar og viðskiptaráðherra Ragnheiður Elín Árnadóttir, heilbrigðisráðherra Kristján Þór Júlíusson, þingmenn og allir góðir gestir. Fyrir hönd þessa safns vil ég þakka og byrja því að þakka þann góða stuðning sem við og Örlygur sérstaklega sonur minn sem er hér einhvers staðar í Ísland, hann fengið þetta safn. Hann er ómetanlegur. Og það hefur verið gaman, við höfum fengið alveg óhemju góðan dýr í þessi segl. Stuðning, styrk og hér fyrir utan til dæmis er snjóbít sem að barst okkur í Gjærmorgun, sem Guðmundur Jónasson átti og stýrði. En Guðmundur Jónasson flutti mikið þá tungfara sem að sýningar hér inni. Og Arngrímur hefur verið með okkur í þessu að slíktri efni og offorsi að hérna að þar eru flatteyingar þekkir sem við fara. Nú, við eigum að segja sögur. Við höfum fjögn, við höfum dali, við höfum ár. En við eigum líka sögur og við höfum að segja þessa sögur. Og hún er allt í kringum okkur þessi saga. Og hún tengist líka, hún gengur í hringi og hún tengist á eitt leiðir af öðru. Garðar Svavarsson sigldi fyrstur kringum Ísland og náttfari og uppgötvaði að það var eyja. Höfðu hér vetursett á Húsavík, drógu skip sitt hér í naustagilinu þar sem við gengum. Náttfari var eftir Garðar sigldi út. Eiríkur rauði kom sér í ónáð á Vesturlandi og fór til Grænlands. Leifur eru svo sonur hans, hann fer enn lengra og hann finnur Vínland. 1477 er maður á Snæfellsnesi, á Ingjaldssóli, sem hétt Kristófer Kolumbus. Og það er engin spurning að þar fékk hann spurnir af því sem hann fann öðru sinni á eftir Leifi í Vesturheimi, 1492. Svona hefur maðurinn alltaf verið að leita eitthvað og mannsandinn leita. Og það koma hér menn, amerískir geimfarar, til þess að æfa fyrir tunglferðin. Árið 1965 kemur einn hópur, 1967 kemur annar hópur. Neil Armstrong var í honum. Það var bara einn af þessum geimförum sem kom í báðum hópunum. Það var William Allison Anders, Bill Anders. Og hann var hér hjá okkur þegar í fyrra sumar. Við fórum með honum upp í Öskju þar sem við erum að æfa. Hann er fyrsti maður, einn af þrem fyrstu mönnum sem er skotið frá jörðinni til tunglsins. Og ég efa það ekki eina mínútu að oft ræða er það. Þegar Friðþjóf Nansen árið 1888 dvaldi í húsum Graham Kaupmanns á Þingeyri. Þetta er ekki þar. Já. Ísland tengist þessari sögu mikið meira heldur en áttum okkur á og við eigum að gera henni skil og ég veit að ferðamálaráðherra skilja það, þetta skiptir máli, við eigum að segja þessa sögu okkar borgi og við eigum að segja hana erlendu ferðamönnum. Þetta safn er til heiðurs þeim sem fara út í óvissuna, þrátt fyrir fjarlægðir og hættur og koma með einhverja vitneskju til baka.